My name is Isan. Tumar call me Rishu. Welcome to my channel. जी पर लास्ट वीडियो में हमने किया था A से एप्पल और B से बॉल। आज हम लोग डिफरेंट वर्ड सीखेंगे और उसके हिंदी भी सीखेंगे। तो चलो वीडियो शुरू करें। अल्फाबेट A for aeroplane. Aeroplane means हवाई जहाज। Alphabet B for bat. Bat means बल्ला। Alphabet C for cow. Cow means गाय। Alphabet D for duck. Duck means बतख। Alphabet E for ear. Ear means कान। Alphabet F for fan. Fan means पंखा। Alphabet G for gun. Gun मतलब बंदूक। Alphabet H for hat. Hat मतलब टोपी। Alphabet I for iron. Iron मतलब इस्त्री। Alphabet J for jug. Jug मतलब लोटा। Alphabet K for king. King मतलब राजा। Alphabet L for leaf. Leaf मतलब पत्ता। Alphabet M for mat. Mat means चटाई। Alphabet N for nose means नाक। Alphabet O for ox. Ox मतलब बैल। Alphabet P for pen. Pen मतलब कलम। Alphabet Q for queen. Queen मतलब रानी। Alphabet R for rat. Rat मतलब चूहा। Alphabet S for ship. Ship मतलब भेड़। Alphabet T for tree. Tree मतलब पेड़। Alphabet U for uniform. Uniform मतलब वर्दी। Alphabet V for van. Van मतलब गाड़ी। Alphabet W for watermelon. Watermelon means तरबूज। Alphabet X for Xmas tree. Alphabet Y for yarn. Yarn मतलब धागा। Alphabet Z for zoo. Zoo मतलब चिड़ियाघर। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बी बटन दबा देना कि मेरे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो।